Masuk tak sih? Makan duluan. Ya, oke. Dalamnya coklat. Tahu. Tambah air, tambah air. Nak air apa? Air ini, oren. Boleh? Mana? Nah, nah, nah. Air sirup ada tak? Hah? Kau melebih-lebih kau. Tak ada, habiskan ni dulu. Nanti dah habis. Aku cuma sekian dulu, nak ni bising dah. Ah, Jian, Jian tak ada gelas lah. Ni tak ada gelas. Jian. Jian pakai kecik mini, kecik mini. Weh, itu Ain punya. Nah, ni gelas satu ah. Ni ha. Nah. Minum, tak apa, tak apa, tak apa. Ni belum lagi diminum orang. Iyo. Nah, masih kosong. Nak pergi mana beraya ni? Nak pergi. Nak cari duit lah. Nak cari awak lah, awak. Ada duit tukar tak? Tak ada. Tak ada juga? Tak ada. Saya cuma 45 je baru. Saya 32 je baru. Saya 6 ringgit baru. Aku 32. Duit singgit ada? Tak apa, tak apa, tak apa. Tapi duit dekat rumah. Boleh tukar? Bukanlah, ada. Siapa ada duit singgit-singgit? 10 ringgit. Hah? Ada. Ada. Ha? Tadi kat rumah duit. Janganlah bawa ke rumah. Rumah kita orang jauh. Hah? Jauh kat mana? Kat Medan? Tak, dah pindah. Medan perang, medan perang. Binjai kan? Salam dari Binjai kan? Salam dari Binjai. Ni ada bawa duit tu. Tu, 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 tu. Kita berapa ringgit je, Anin? Ah, aku 4 ringgit tau. Aku baru balik Menaga. Lepas tu 4, 4 ni. Baru balik Menaga semalam. Hah? Alah weh, Ryan, kata aku dah 32. Sini. Aku dah 32 tu. Dia dah 36, 7 eh. Nak lontong tak? Siapa nak lontong? Kena ah. Kita kenyang lah. Kita orang nak cari duit lagi. Alah. Kerja ni dan makan duit. Lawak. Kita ada coklat ke? Ada. Mau yang coklat? Lah dia. Tu ada coklat. Mana tu tak? Itu ada, tapi belum ada yang tu dia. Belum minta ni lah. Tadi sini. Ah, tu dia. Tiger. Merah api tak? Jangan belakang merah api. Atau kasih ni. Atau sendiri. Jan, Jan. Oh, Jan, sana lah. Nah. Bukakan lah. Susah sangat ke? Susah sangat ke? Kau tahu tangan dia kecil. Dia juga tak sampai kau nak gini kan nak. Dia juga tak sampai gini kan nak. Ha, itu nak, ha, kau lihat. Segitu doang. Ngomong ni kayak anak Medan aja ngomong. Memang. Memang anak Medan. Dari Binjai ni. Ini Minang, ini Minang, ini Minang. Ya. Minang. Alah, kau Minang ni. Ha. Jawa. Ha, nenek main bilang je udah. Ini Minang-Minang ini. Tak tahu senyap je lah. Orang Batak ada tak? Ha? Orang Batak. Tak ada, Batak piara anjing dia cocok ah. Orang Batak. Batak piara anjing. Cocok ah. Eh, jangan cakap macam tu. Weh, mari itu lah kau bilang lupa. Aku tak tahu lillahi ta'ala. Batak Muslim banyak. Oh. Namanya Mandailing. Apa yang tadi aku bilang? Aku tadi mau bilang aku lapar. Mandailing. Tadi nak jadi makan aku Mandailing. Iling. Mandailing. Ada nenek. Nenek beli, eh, nenek Jawa. Oh. Enggak, Mandailing. Tak tiga Allah je. Sultan. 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 2, 2, 10. Hah? Oh ya, 10, 2 ringgit, 2 ringgit. 2, 10. 2, 2, 2, 2, 2. 10, kan? Eh? 2. Eh, 2. 2 4 ringgit, 6 ringgit. Ni 8 ringgit, 10 ringgit. Ah. Oh, ya. Kau ni kira ke kau kira saja tiga pun. Dah pergi belakang ni, belakang. Ngapain? Belakang ni, belakang. Ngapain? Ni rumah, belakang ni ada rumah, kau matuk ni ada rumah. Dia tak ada anak, pergi datang makan bakso. Ayo dah, dah dulu. Kadang ni, ah. Ya, duduk aja dulu. Ah? Kita orang makan duit aja. Duit tu, duit tu nggak, duit tu nggak ada. Oh, banyaknya. Tak ada kecil. Sagapok. Ada 20 tu. Ah, tu, tu. Ya, eh, cek. Bagi 50 seorang tu. Ah. Duit orang. Hah? Duit orang. Duit orang. Tak nak makan ke? Ha, dah kenyang. Sini, sini, sini. Sini. Dulu. Ah, yang datang duluan, Cik. Tok. Ah, kita berdua. Ah, itu 10. Ha, yang datang duluan. Tunggu dulu, tunggu dulu. Tigo urang dulu. Tigo urang. Awak ngan ni, awak ngan ni datang duluan. Iyo, ini satu. Satu. Ah, kami bertiga. Ni kita 2 ringgit, 2 ringgit. Kau ada 6 ringgit, ha? Ah, tu. Tukar, tukar. Seringgit, seringgit. Ha, Ian belum. Siap. Tukar duit 10. Eh, walah sini. Oh, banyak dia mungkin. Dua je baru. Anji. Anji, ah. Weh, Anji, Jo, Jo selek, Jo selek tu. Untuk air tu nanti simpan. Kau selek tak datang kan kampung. Untuk air. Eh, ni siapa, weh? Apa sah? Muka siapa ni? Mana? Mana? Apa? Pindahan. Jo sana, Jo. Jo. Jo sana. Ian belum kan? Sana, itu ada video dah. Tak ada di rumah. Nah, ni. Buatlah 2 ringgit. Sabarlah. Budak dua ni tak payah. Tumbuk kau. Ah, mana boleh macam tu? Aku tumbuk dia, aku tumbuk kau, bah. 2 ringgit sorang. Dia tak pakai tudung dulu kan? Entah. Dia 2 ringgit. Tigo 2 ringgit. Dia tigo orang baru. 3 ringgit. Bukan tigo, untuk tigo orang. 4 ringgit baru, 2 ringgit lagi. Buat ke, bah? Kurang seringgit. Iya, yang belum. Yang ngasih liatin tu kenapa? Siapa, ni siapa punya? Atok. Sumpah nyamuk. Atok. Apa? Hai, selamat raya. Ha. Selamat raya. Selamat raya. Selamat raya. Yo, berarti ingat yang masa kita buat konten jelawat. Cik, saya datang nak beraya. Cik, saya nak beraya. Aku. Rito kampung. 3 ringgit. Oh, 3 ringgit dapat dari Rido. 3 ringgit. Jian. Jangan tiga, dua je. Jian. Kau sini lah, boy. Woi. Rito bagi. Woi. Tak, tak. Untuk dua orang tadi. Uang kecil. Dah kan? Dah dapat? Aku 34, uang aku kau. Enggak lah. Uang kau. Dah raya banyak mana? Hah? Aku sikit aku. Nak raya aku lagi. Aku nak raya lagi. Aku ke rumah Bu Adai, ila dapat banyak aku di sana. Ini dapat 5 ringgit terus kan dari Bu Sari 10 ringgit. Dapat. Dua, dua, dua. Lagi? Oh, nah. Ah, tukar duit ni. Ni, kasih ni. Aku ringgit lagi lah, gila je. Weh, kasih Jan seringgit. Tujuh. Tujuh. Ni Jan. Bukan, bukan. Ah, bagi Jan nanti ya. Bagi Jan 2 ringgit deh. Begitu semua. Oh, dah bagi. Bang bagi sama Ridho. Itu nanti. Boleh? Ini tahu, budak ini lagi belum dapat. Makan dulu lah, masih mikir itu. Bagi dia 2 ringgit nanti. Apa kau Cina? Oh, nanti ya. Boleh? Ha, ya. Duit kau sama Ridho. Dah, dah, kan? Tinggal tiga orang lagi, dua orang lagi, tiga dah. Tiga, tiga. Satu, dua, tiga. Bagilah air dia minum. Minum je lah air tu. Ada cawan lagi. Acik tak ada cawan ni, ni orang ni tak tidur je puasa raya ni. Jap eh, cak tengok jap. Dia tidur je. Tidur je. Ha, raya, raya dia tidur. Raya tu kan tidur. Raya tu jalan-jalan, cari duit, cari ampau. Terus minta sama si Alif Cina, paling kali dapat 10 ringgit, 100, sama Cina. Ayo, sama Cina pula. Cina buat apa dia? Hah? Cina. Oh iya, di orang itu. Aku baru. Di orang Cina yang nggak usah raya. Enam. Aku baru enam. Nanti aku raya jauh-jauh. Aku baru enam. Ini mah raya dah. Kau tak ada pun jauh-jauh. Eh, kita raya jauh-jauh kan. Empat, lima, enam. Beranak. Beranak. Beranak lagi kau bilang. Kau beranak 10 aja. Kak ayo. Janganlah, biar nanti lupa. Weh, dia bilang kan dia beranak 10, tapi dia bilang aku dulu yang buka. Lupa nanti. Dia bilang beranak, dia bilang beranang, dia pergi, eh, akan beranak. Mana duit aku? Beranang gila, Pak. Duit aku hilang. Duit aku hilang. Ih, duitku hilang. Eki yang curi. Deh, dia tu tahu lagi duit Atok macam mana tu. Ramai orang tahu. Duit Atok apa? Duit hilang tau. Tadi Atok keluarkan macam mana? Tidur. Uang orang, Eki. Anjay. Tapi dua orang, anjay. Bontot gila budak ni. Apa duitku dah, apa aku ambil? Sumpah. Enggak sumpah. Dia jauh lah, dapat 50. Sumpah lah. Tempat raya tu. Eh, Mama Ti Rajo ah. Dapat banyak ni. Tak nampak lah. Rumah. Aku dah, siapa yang puasa penuh, dapat banyak gila. Hah? Puasa penuh dapat 50 kadang. Eh, kau puasa penuh, Yun? 30. Oh, tak. 30? Eh, dia cakap dia puasa, pergi ke Datuk beli air. Ah, masa tu, sebab dia masa tu tak puasa. Siapa tak puasa? Kalau lihatlah, rambut Ain dicat gila. Warna sebagian dikit. Kenapa dicat? Kau aku juga. Hari ni tak payah puasa. Hari ni tak payah puasa. Aku juga. Warna biru hilang dah. Aku dah dekan gila, aku hilangkan dia cepat-cepat. Biru cantik gila, siap lewat. Elok je. Cepat-cepat. Biru dia kilat gila. Ada mana Farel? Apa dia? Farel mana? Itu perak cat ke? Diam je kau. Woi, Farel mana, Ji? Dia perang, perang, perang. Ah, Farel. Farel balik. Bukan Farel kah, Farel Prayoga. Ada nak tolong tau? Hah? Ada nak tolong? Eh, penain, penain. Nak tolong tau? Ayo puput, ayo puput. Hah? Lontong. Oh, lontong. Tolong, lontong. Puput. Puput. Ayo puput kan, pernah pakai ki, oi, lontong. Oh, iya, iya. Ah, lontong. Lontong. Tak ada lubang. Inilah saya buka. Bulat, eh. Itu selotip dia tak buka lagi macam nak buka, eh, kan. Selotip dia tak ada ni. Lah, sinilah. Sinilah. Ai, mamak kau ni. Anjing, anjing. Lepas ni aku nak pergi mana? Salam dari Binjai. Dung. Malik weh. Kau rumah Malik tak ya. Weh, weh. Rumah belakang ini ada orang, tak ada orang ah, sebab. Tapi ada satu. Mama Alif tak ada dia meniaga. Dia ada di Lemang. Sama, Mak Jem pernah miaga. Ah. Niaga apa? Saya ni kuat. Ah, saya bagi ridon. Mak raya. Ridon, tolong. Dia raya tu. Raya je lah. Aku pergi raya rumah dia. Kau tu dapat berapa hari tu? Oh. Aku dapat 2 ringgit. 7 ringgit. Berapanya? Aku kira aku bagi nanti kan. Aku kira aku puasa, aku puasa, aku puasa. Mana? Ini pun belum lima. Pergi, pergi ke rumah situ, jom. Rumah yang belakang ini, rumah belakang ni. Tok, makasih ya, Tok. Tok, makasih ya, Tok. Makasih ya, Tok. Ah, ada. Sorry ya, Tok, kalau ada. Sorry ya, Tok, ada salah ya, Tok. Sorry ya, Tok, ada salah. Tok. Tok, ada raya, Tok. Tok, ada raya tak dapat lagi, Tok. Tok, weh, lagi ada pula, eh? Rumah belakang ni. Ni, ni. Ni, ni, di sini ni. Dia belum dapat dah THR tu. Ada konten. Kita ni tiga orang kan? Seorang 2 ringgit ah. Tak ada tu tambah kecil. Nah. Aku kok. Ya, sama. Kok. Bagi ya, bagi tiga ya. Ambil apa? Yo, jual yang suruh pakai kasut. Ada marai, eh, baca dah. Sunyi dah, aku tak ada orang lah. Makan ni kuih sorang ni.